بالفناء لدار الدنيا. قال تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل سبحانه: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا بأن هذه الأيام التي نعيشها في الدنيا عبارة عن مراحل يقطعها الإنسان مرحلة مرحلة، وكل مرحلة تقطعها الإنسان تبعده من الدنيا وتدنيه الآخرة، تنقص من عمره، من قوته، ومن جودته. قال تعالى: ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا تعقلون. الحمد لله رب العالمين. Tentoo be Mansoo ye, daafeŋolu bee Maarii. Mansoo miŋ ye a loŋ ko ate le kiitiita baŋo la ɲiŋ duniyaa. كل من عليها فان. Allah subhanahu wa ta'ala ko feŋ wo feŋ niŋ a be ɲiŋ bankoo ɲaa kaŋ, niŋ a be ɲiŋ duniyaa kono, a bee be baŋ na. Feŋo bee a be baŋ na. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ala doroŋ a dammaa, Mansa kalankeyaa kiliŋ, ate le be tu la, ate le be labaŋ na ɲiŋ duniyaa kono. M be soŋ na, m be dankeneyaa la ko Ala wo Ala te keeriŋ fo Ala kiliŋ, a dammaa loŋ, deeɲoo te a la. Mansoo miŋ daaliita Alqur'aanoo kono ko: يقلب الله الليل والنهار. Ate loŋ Mansoo ti miŋ ye a loŋ ate le ka suutoo niŋ tiloo faliŋ faliŋ. Niŋ tilibuloo naata waati la, wo ye bo, suutoo ye naa waati la, wo ye naa, wo ye bo. إن في ذلك لعبرة. Ala ko m maŋ a ke kenseŋ ke de. Bari ŋa a ke ali ye walaa daa le ti, ŋa a ke ali ye darasoo le ti, ŋa a ke ali ye karandulaa le ti. لأولي الأبصار, moolu ye minnu ye a loŋ ko i keewuyaa. Moo keewuyaariŋolu, ŋa a ke wolu le ye karandiŋo. Puru i se a loŋ ko kuu te keeriŋ miŋ ka tu, a bee ka faliŋ faliŋ ne doroŋ. Niŋ jaati sakoo mu saasaa bi naa, fuwaariyaa le mu sotoo bi naa, sotoo le mu fuwaariyaa bi naa. Feŋ wo feŋ a bee ka faliŋ faliŋ ne. Karaŋ bundaa kummaa baa, bari a ye miŋ wuluu, a siyaata wolu kono kaŋ. Moo te keeriŋ moo ɲanta jutu la miŋ. Kaatuŋ daliila wo daliila ye a tinna bii ite be jutulaa to, Ala le doroŋ ye a loŋ saama ite bi naa ke la miŋ ne ti, aniŋ ate bi naa ke la miŋ ne ti. Ite bi naa ke la miŋ ne ti saama, wo bi naa ke la miŋ ne ti saama, a diŋolu bi naa ke la miŋ ne ti saama, a mamariŋolu bi naa ke la miŋ ne ti saama. يقلب الله الليل والنهار. Ala ko ŋa duniyaa niŋ suutoo niŋ tiloo la faliŋ faliŋo ke ali ye, alitolu hadamadiŋolu, karaŋ bundaa le ti, taamaseeroo le ti, moolu ye minnu hakkiloolu keewuyaa, لأولي الأبصار. M be soŋ na, m be dankeneyaa la ko Muhammadu Ala la joŋo le ti, a la kiilaa. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ko moo keewuyaariŋo wo le miŋ ka tu a faŋo jalayi la doroŋ, من دان نفسه. Miŋ ka tu a faŋo jalayi la. Miŋ ye i bula ɲiŋ na, miŋ ye a tinna i ye ɲiŋ ke, miŋ na neema wo doo ke, ɲiŋ mu tanoo le ti, i niŋ hakkiloo le ka tu ka jaala. وعمل لما بعد الموت. Moo keewuyaariŋo loŋ moo ti miŋ kee be sitiriŋ doroŋ buka la alkiyaama. Wo le keewuyaata de. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ye wo le fo. أو كما قال عليه الصلاة والسلام, walla ate kiilaa ye a yitandi. Ala maŋ kiisoo niŋ neemoo ke la aniŋ a la saayiboolu, aniŋ moo wo moo ye a bula ɲiŋ sila sahariŋo noo kaŋ, fo janniŋ Ala be a la duniyaa ke la. أيها المسلمون, baadiŋ Musilimoo. Ɲiŋ luŋolu minnu ye a loŋ ko hadamadiŋolu niŋ a be baluu kaŋ duniyaa kono, a bee mu tunkuŋo le ti doroŋ, ka bo tunkuŋo ka taa tunkuŋo. Ɲiŋ tunkuŋ wo tunkuŋ, niŋ hadamadiŋo ye a sawuŋ, i si a loŋ ko a be a sutuyandi kaŋ alikiyaama la, a be a janfandi kaŋ duniyaa. Tunkuŋ wo tunkuŋ, niŋ hadamadiŋo ye a sawuŋ, i si a loŋ ko a bee be talaa kaŋ i siyo le to. A bee be talaa kaŋ i la kooroo le to, i la semboo, i la ɲiiɲaa, i la beteyaa. Allah subhanahu wa ta'ala ko, wa man nu'ammirhu. I daŋ ŋa i faa i ye taa alikiyaama, walla ŋa i siimaayaa. Ɲiŋ fuloo bee ye dookuwo le ɲininkaa, ite hadamadiŋo. Niŋ ŋa miŋ faa i be tara la jee, niŋ ŋa i siimaayaandi fanaŋ, i si a loŋ ko i be taa kaŋ ɲaamiŋ. Nunakkisuhu fil khalq. Suratu Yasin. A ko n ka i dadaa ɲaa, n ka a talaa wo le ɲaa. N be i suufoo la bambaŋo talaa la. I tuloo la moyiroo a be talaa la. I ɲaa la jeeroo be talaa la. I baloo la kooroo, a la ɲiiɲaa be talaa la. Wa man nu'ammirhu. Ŋa moo wo moo siimaayandi ali kono, a be taa kaŋ ɲaamiŋ, a be baluu kaŋ ɲaamiŋ, nunakkisuhu fil khalqi, n ka a la dadaa ɲaa fanaŋ talaa wo le ɲaa, afala ta'qilun. Ko ite hadamadiŋo, ite hakkiloo ke la baŋ, ite wo korosi la baŋ, ite ɲiŋ kuwo jiibee la baŋ? Ala le be diyaamoo kaŋ, Suratu Yasin, ate le be daani kaŋ. Al muwaffaqu daiman. Hadamadiŋ kiliŋo miŋ ye a loŋ ko a keewuyaata, miŋ na mantaa benta, miŋ ka taa, wo le mu miŋ maŋ ɲina a faŋo la. Yuraqibu khutuwatahu wa harakatahu. I be taa kaŋ ɲaadii, i ka taa muntoo le. Wa yuhasiba nafsah, i be i faŋo konte boo la. Niŋ i ye keeɲaa je ɲiŋ miŋ beteyaata, i ye a lafaa beteyandi la. Niŋ i ye keeɲaa je miŋ maneeta, i ye a kata, i ye a faliŋ. Bari Mansa Tala daanata Suratul Asr, Suratul Hasr. Suratul Hasr, a la aaya 18, a ko, ya ayyuha alladhina amanu, alitolu moolu minnu laata liimaaniyaa, ittaqullaha, fo ali sila Ala la. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Hadamadiŋ waati wo waati, a tuwa korosi la doroŋ, tuwa jiibee la doroŋ, ite ye miŋ ne tambindi i ɲaa. I ye i faŋo ɲininkaa bii, niŋ i faata bii, i be jikiriŋ miŋ ne la i la kaburoo, i be jikiriŋ miŋ ne la alikiyaama. Ala ko ali sila Ala la, alitolu minnu laata, ittaqullah, wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Moo wo moo si tu korosiroo la, i ye miŋ ne barendi i la saama ye. A kata i ye feŋ je i be jikiriŋ miŋ na jee de. Billahi alladhi la ilaha ghayruhu. I nene kana faa, i ye i faŋo ɲininkaa, i maŋ feŋ kayi naŋ, ite be jikiriŋ miŋ na kaburoo kono, i be jikiriŋ miŋ na. أقول قولي هذا وأستغفر الله رب العالمين. فاستغفروه إنه الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أيها المسلمون، baadiŋ musilimoolu, ŋa sila nuŋ Ala la. Ate le mu sila fandoo bee kooriliŋo ti. Hadamadiŋo si miŋ parendi a la saama ye. فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. N si bo ɲiŋ kalamuta ko بأننا اليوم، n be ɲiŋ temboo miŋ to, نحن في أول جمعة من العام. Saŋ kutoo la jumaŋ foloo. Sanji 1443 koolaa, ka bo Kiilaa la bayimbayiŋo to, alayhi salatu wassalam. Wo bayimbayiŋo miŋ ye a loŋ ko a bee be faariŋ karaŋo la, a bee be faariŋ tawandoo la hadamadiŋo ye. A bee sutumaa wo loŋ Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye feŋo bee tu Makka. ayiboolu, i ye feŋo bee fili. I la gaadinoo, i la naafuloo, i la beeyaŋo, i la feŋo bee, puru i niŋ i la diinoo ye kori, fo i si Ala batu. Fo i si Ala batu. A maŋ ke taamaseeree ti. Ala kiitiita kiilaa sallallahu alayhi wa sallam niŋ a la tiimoo bee. I bee ye wudaayi ka taa Makka, i banta. Fo i si i la diinoo ɲaa soto. Niŋ Ala ye ite deema, a ye i banta beŋ, a ye i sabatindi dulaa to, i ye a ɲaa soto daamiŋ, i la keebaliyaa buka boroo ke i bulu. Billahi alladhi la ilaha ghayruhu. Ala ye moo wo moo nootindi, i be i la buŋ kono, i be ka sali, i maŋ a ke kuu ti. I be i la koridaa kono, i be i la buŋo kono, i be ka suŋ, i maŋ a ke. Moo wo moo be Ala soosoo kaŋ, Ala be i tankariŋ, i maŋ a ke. Moolu nene wudaayita le fo i si Ala batu, i ye i la feŋo bee fili. Wo le mu bayiŋ bayiŋ. Ite beeyaa, i maŋ jara ka wudaayi, i la semboo bee be i bulu, i be i faŋo saŋ, hani bii, i ko be diriŋ Ala. A maŋ ke banta doo la parce que bii mu jumaŋ foloo le ti, ka boyi ɲinaŋ saŋ kutoo. Wa qad mada min umrina. Sankari 12 wo le tambita ka boŋ siyo. Sankari 12 fanaŋ, n na fayiloolu niŋ wo le bitita, miŋ ye a loŋ ko a be batu kaŋ alikiyaama. N se Maarii Mansa Dallaa daa niŋ Mansa Kalanke. Ŋa kendemaalu minnu niŋ n na baara bukoo taata, wo le se muta n ye. N be Ala daani la Mansa Kalanke. Tiiɲaariŋolu, tanoolu minnu ye a loŋ ko i be faariŋ n na bukoo kono, sankari 12 niŋ i taata, ŋa Ala daani fo a se n na wo junuboolu kafari. Fayili kutoo ye wo le yele moo wo moo ye ɲinaŋ saŋ kutoo, feŋ te jee kono. I ye baraajoo miŋ ke jee kiliŋ, i ye junuboo miŋ ke jee fula, i be a fandi la miŋ na janniŋ sankari 12. N be Ala daani la Mansa Kalanke fo a se n banta bee. N na baara bukoo ɲinaŋ, ŋa ɲaatiliŋ miŋ na, fo a se fandi noo baara betoo la miŋ ye Ala tu. Ɲiŋ mu Maarii Mansa Tallaa la hikima ti, ka saŋo daa yele adamadiŋolu ye niŋ horoma karoo la, al Muharram, horoma karoo. Ate mu kiliŋ ne ti ka bo horoma kari naani to, Allah subhanahu wa ta'ala ye minnu dii adamadiŋolu. Qala ta'ala, Maarii daalita Alqur'aanoo kono, Suratu Tawba, aaya 36. Inna iddata shuhuri inda Allahi ithna ashara. A ko karoo la kontoo Ala bulu kari 12. Kabiriŋ luŋo miŋ na a ko ŋa saŋo niŋ bankoo daa, kari 12 la wo le. Yawma khalaqa Allahu samawati wal ard. Minha, wo kari 12 kono, arba'atun hurum. Kari kummaa naani. Kari kummaa naani be jee. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ala ko ŋa kari 12 le dadaa, kabiriŋ luŋo miŋ na ŋa saŋo niŋ bankoo dadaa. Dhalika dinul qayyim. Wo le mu landiri ɲaa ti miŋ korekita, miŋ ɲiiɲaata, miŋ beteyaata. A nene maŋ ɲaŋ na bo la a noo to moo la karoo la sako la niŋ i diyaata. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ɲiŋ kari naanoo, moo tuloo koleyaata ɲaa wo ɲaa, i jusoo jaata ɲaa wo ɲaa, i si i hakkiloo, i kana Ala soosoo wo kono. Ala soosoo maŋ beteyaa de. Kari wo kari kono, adamadiŋo la baluwo be. Tili wo tili Ala maŋ ɲaŋ na soosoo la jee. Bari Ala ko ali hakkiloo tu, bari ɲiŋ kari naanoo, ali si ali hakkiloo tu. Bannaa kono, bannaa musu kotoo aniŋ Ala. Bannaa. Fil jahiliya, janniŋ misilimiyaa ka naa, jahiliya waatoo, janniŋ Muhammadu ka naa alayhi salatu wassalam, i niŋ i la junuboolu, junube baaroo ɲaa wo ɲaa, i niŋ i la daaji kolla tiiɲaa ɲaa wo ɲaa, i niŋ i la fulankafu ɲooyaa Ala la ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ kari naanoo, i buka wolu soosoo. Hani i be keloo la jee, i ka keloo loŋ de. Niŋ moo ye kuwo ke la, i lafita i joo la, wo kari naanoo kono, kaafiroolu buka i joo. Karandiri kummaa baa, safana konto to si. I ye tanoo doo soto i ka miŋ ke jee nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko wo karoo niŋ Arajaboo le mu, kuwo be i bulu miŋ ye a loŋ ko Arajaboo le lookuuta wo la. I si a fo ali ŋa a wo ke nuŋ Arajaboo kono, ŋa ɲiŋ Arajaboo cika, ŋa taa ate ke jana. Danko doo ŋa kari naanoo timmandi. Bari ŋa a faliŋ, ɲiŋ siloo bannaa kono ŋa n na kuwolu ke wo la. Wo bannaa kono meŋ ɲanta n foɲo la tanoo la, n si wo sawundi, n si a ke doo ti. Ala ko, إنما النسيء زيادة في الكفر. I la kaafiriyaa niŋ i la niidiyaa la, wo mu kaafiriyaa le ti de. Bari niŋ i ye a samba nte Ala la diinoo kaŋ, ŋa meŋ landi puru ka wo faliŋ, ali la n kaafiriyaa ɲaa wo ɲaa, a si la ali danna tambita le de. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا. Ali kono kaafiri baalu, jaahiloolu, wolu le ka ali filindi la. يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله. Puru ɲiŋ kamma la Ala la landiroo, i niŋ a si ɲoo moyi. Baadiŋo, ntolu la jamaanoo kaŋ aniŋ kuwo miŋ si muluŋ jee bii. Aniŋ kuwo miŋ si muluŋ ntolu la jamaanoo kaŋ bii, wo le mu kulliyo. N na musoo wuluuta teneŋo, teneŋo maŋ lookuŋ. N na musoo wuluuta karoo tili 15, tili 15 maŋ lookuŋ. Ŋa a cika, ŋa a bondi teneŋo, ŋa a samba dimaasoo to, walla ŋa a samba sibitoo to. Kiilaa ko niŋ musoo wuluuta, a la tili 7 ali a kundi. Miŋ ne ye a tinna Ala ye jee fo a ye. Moo kulloo le be jee. Ala ye miŋ ne maabo jee, n diŋolu ye. A ye miŋ ne maabo jee. Ite la niidiyaa niŋ teneŋo maŋ ɲoo daa. Inna wo le ye a tinna i ye a cika, i ye a samba dulaa to, daamiŋ lookuu te jee, daamiŋ mu ite la niidiyaa. Kana baaloo mu baadiŋo. Niŋ ali keta lanjuroo kaŋ tana ti. Baawo Allahu subhanahu wa taala, ate le yanfata kiilaa la mantoolu ye kuwolu la, minnu ye a loŋ ko wolu mu lanjuroo le ti. I maŋ taamiisoo soto. A la seedeyaata ko i maŋ a soto. Taamiisoo dammaa le mu. Hani i maŋ tabiraŋo soto, i si kulliyoo ke i ye a kana teŋ, i ye suboo tara a bulu teŋ. Ala suulata miŋ na, wo le mu Ala ɲanta batu la jee ɲaamiŋ. Ite la niidiyaa miŋ ye ite kontaani, Ala maŋ suula wo la jee. إنما النسيء زيادة في الكفر. Ala ko wo mu danna tamboo le ti nte Ala soosoo to. I la wuluu saŋo, i la birthday, ali la kafoo tolooluŋ, ali la independence, ali la feŋ wo feŋ, ali tolu le taa mu wo ti de. Wo diyaata ali ye ɲaamiŋ aniŋ waati wo waati ali a ke jee. Bari kulliyoo, tili 7, kiilaa le ye wo tu m bulu, Ala bika a ke, kiilaa bika a ke a kuŋ fee. وما ينطق عن الهوى. Ala ye miŋ duŋ a bulu a ka wo le ke. Ala ko tili 7, a ke tili 7. A ke wo la. Niŋ i maŋ taamiisoo soto, wo mu lanjuroo le ti. Bari niŋ i ye a soto i la niidiyaa, baadiŋolu, ali wo jente. Hani a niŋ saŋo le benta, wo la ŋa a sawundi, a bee maŋ maanaa soto. Dindiŋo doolu bi jee, Ala ma kuu be kuu to, miŋ ɲanta wo dindiŋo lakati la. Ala bika soŋ wo la, a faŋo ka a daa bula doolu la a keeɲaa to. Luŋ wo luŋ niŋ ali ye a londi a si kuu ke jee, miŋ ye a loŋ ko aniŋ, niŋ ali ye a bondi a noo to, ali ye a londi kuu wo kuu kaŋ, kuu doo si naa miŋ be a baayi. Baawo saŋo le keta ŋa a sawundi. Niŋ ali ye a londi luŋ doo kaŋ, waluŋ saŋa doo fanoo be ke la. Ali be a londi la doo kaŋ, doo be ke la. Niŋ ali balanta kari, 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 a bee batu la, ali ye ali la kuwolu ke. Fo ali te muru la noo kooma kotenke, woto fo Ala daa kuu ke miŋ be a baayi la. Wo ka ali forcé le waluŋ ali ye wo. Ala ka a daa forcé to bula n na dindiŋo doolu la keeɲaa to le, puru ɲiŋ kamma la kee tanka. Ali n na niidiyaalu landi. N na musoo wuluuta teneŋo, kodoo be faariŋ m bulu, teneŋo maŋ lookuŋ. N na musoo wuluuta karoo tili 15, kodoo be faariŋ m bulu, taamiisoo be m bulu, hani niŋ soŋ saafaano, wo maŋ lookuŋ. Ite la niidiyaa, i la niidiyaa, daamiŋ diyaata i ye, daamiŋ lookuu te i ye, i ye kiilaa la sunnoo buru ka wo le, i ye a samba ite la niidiyaa. Ala ko, إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله. Baadiŋolu, niŋ kaafiroolu ye ɲiŋ koroma karoolu bula puru ka tanoo ke jee, i niŋ i la kaafiriyaa ɲaa wo ɲaa, musilimoolu le ɲanta Ala horoma la. Itolu le ɲanta a la yaamaroolu horoma la. Itolu le ɲanta a la fatandiroolu horoma la. I ye i buuɲaa, i ye a bula a la yaamaroolu noo kaŋ, i ye fata a la fatandiroolu la, i ye Ala soosoolu tu jee. Ŋa katoo daŋ a la. Ŋa nenderoolu tu jee, n na katoo daŋo la. Ŋa kajaferoolu tu jee, n na katoo daŋo la. Billahi alladhi la ilaha ghayruhu, ɲiŋ saŋo niŋ bankoo teema, Ala maŋ moo kii puru i ye taa wo doo jiibee a ka a ke ɲaadii. I kuŋo wo ɲaa si. Nte ka a ke ɲaamiŋ, n ka miŋ ke kuu, m buka miŋ ke kuu, n ka taa kuu, m buka taa kuu, haaji wo haaji te jee. I ye kuu wo kuu ke n kaŋ wo to, niŋ tanoo mu i ko i danka. Feŋ wo feŋ mu i la hakkoo ti wo to, wo le mu i ye n konoto diyaa, i ye n yaamari, i ye n kacandi kuu, n naŋ tara n na buŋ kono, moo kii n kaŋ, a ke ɲaa wo ɲaama. Kuu wo kuu niŋ wo le ɲiiɲaata, ite ɲaa koto ɲaa wo ɲaa, ko si ɲaa biliyoŋo. Niŋ i ye a bula kooromoo le kono, ka kaari kajafi doroŋ, i ye a too jee. Ali ŋa Ala fahamu, ŋa diinoo fahamu, ŋa a bula Ala noo kaŋ, ŋa fata ɲoo la, ŋa ɲoo neŋo tundi jee, ŋa joo kajafoo tundi jee. Ɲoo yaamaroo, wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ala ye yaamaroo le ŋa wo mutandi. Bari moo wo moo fanaŋ de, Allahu subhanahu wa ta'ala ye tajiree soto, a ye miŋ salatindi i la duwaa ye de. Fo niŋ i maŋ sabari noo. Niŋ Ala ye tajiree ɲori i kaŋ, a ye miŋ salatindi i la, niŋ i sabarita noo, wo si duwaa ye. Kaatuŋ Ala ko fo ŋa ali la liimaaniyaalu jiibee de, fo ŋa ali jarabi de, aduŋ a si bo noo i niŋ kara wo kara la le, a si bo noo i niŋ wo maariyo la. Wo le ye a tinna koleyaa wo koleyaa, nendiri wo nendiri, tana wo tana, niŋ a ye ite jusoo bo, i ye feŋ ne fo kiilaa ye moo doo ye miŋ te a diminta i taa ti, a sabarita. Allah subhanahu wa ta'ala ko kiilaa ye ko, khudhil afwa, yanfoo taa, wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. I ye ɲaa kaasi jaahiloolu la. Ala ko a ye le ko, wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Betemaa niŋ tiiɲaariŋo buka laa jaato, idfa' billati hiya ahsan. Tuma wo tuma niŋ i ye kuu ke i la miŋ mu tanoo ti, ite ye a murundi niŋ betemaa le. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. A ko wo maaɲaa de, wo taarambuloo, sabarilaa doroŋ ne be a noo la de. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru. Wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim. Fa imma yanzaghannaka mina shaytani nazghun. Waatoo doolu bi jee le, fata sabari la, seetaanoo ye naa ko ite le be soŋ na ɲiŋ. Buuɲaa miŋ be ite la, horomoo miŋ be ite la, ɲiŋ dindiŋ mereŋo a be feeyaa la, a be neŋ na, a be, a be, a be. Ala ko seetaanoo fele de. Fa imma yanzaghannaka mina shaytani nazghun fasta'idh billah. A'udhu billahi mina shaytani rajim. Innahu huwa sami'ul alim. Baadiŋolu, ŋa Maariyo Mansa Tallaa tentu tumoo miŋ na ɲiŋ karoo labaŋ dulaa to, a ye a kumpa n ye, walla a ye a koloŋ n ye niŋ suŋo la, miŋ ye a loŋ ko n be duŋ kuta la saŋ kutoo kono niŋ wo la. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ko, afdalu siyami ba'da shahri Ramadan, suŋo bee fooririŋo, a bee betemaa sunkaroo koolaa, shahrullahi al-muharram, wo le mu Ala la karoo, ate doroŋ ne too mu wo ti, shahrullah, Ala la karoo. Ka musukotoo suŋ, Kiilaa la sunnoo le miŋ bambanta. Miŋ beteyaata fanaŋ wo le mu ka tili 10 suŋ aniŋ 9, walla ka tili 10 suŋ aniŋ 11. Kiilaa alayhi salatu wassalam a ko siyamu yawma Ashura, musukotoo la tili 10 suŋo, yukaffiru sana al-madiya. A ka seruŋ saŋ tambilaa la junuboo, a ka wo le bee kafari. Niŋ i ye wo tili 10 suŋ a muta teŋ, i la saŋ tambilaa junuboo, a ka wo le kafari. Kiilaa naata Madina, a ye a tara Alyahuudoolu ka wo luŋo suŋ. Minnu ye a tinna ali ka ɲiŋ luŋo suŋ, i ko a ye luŋ baa loŋ, Ala ye Muusa niŋ a la moolu kanandi bii le. Muusa ye a suŋ ka Ala tentu ka a jayi, n fanaŋ ka a suŋ wo le fee. Kiilaa ko Muusa le jarata ntolu la, ye ntolu la, a ye yaamaroo ke puru ka wo suŋ. Saayiboolu ko a ye ko bari niŋ Alyahuudoolu mulunta le ko ka a dii i fanaŋ ka a suŋ ne, a ko ali ali taa bo i taa koto. Niŋ siimayaata ko jaari m be tili kiliŋ lafaa la a kaŋ, m be 11 lafaa la jee puru ɲiŋ konontoo niŋ 10 le suŋ na, puru ŋa i niŋ i taa bo ɲoo koto. Kiilaa faata alayhi salatu wassalam, janniŋ wo jaaroo be sii la, bari a koyita ko wo le mu a la ŋaniyoo ti. Woto lonnaalu ye a je ko a suŋo ɲiimaa, wo le mu tili kiliŋ lafaa tili 10 kaŋ. Ida 9 niŋ 10, walla 10 aniŋ 11. Niŋ i ye a noo fanaŋ suŋo sooneyaata i ye saboo bee suuru ɲoo bala. 9 aniŋ 10 aniŋ 11. Baawo kiilaa ko suŋo bee fooririŋo sunkaroo koolaa, wo le mu ɲiŋ karoo suŋo. Kiilaa nene maŋ kari faa, bari ka jamaa baa suŋ fanaŋ wo kummaayaata ɲiŋ musukooroo karoo kono. بارك الله لنا في القرآن العظيم، وهدانا وإياكم لما فيه من الآيات البينات والذكر الحكيم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Alamaa Ala ye n tanka, Alamaa Ala ye n na dimbaalu tanka, Alamaa Ala ye n na saatee tanka, Alamaa Ala ye bankoo tanka, Alamaa Ala ye Gambiya tanka, Alamaa Ala ye n tanka fitinoo la, Alamaa Ala ye n tanka jaraboo la, Alamaa Ala ye n tanka konkoo la, Alamaa Ala ye n tanka a la jusuboo noonoo bee la. Fitinoo be duniyaa daa wo daa, Alamaa wolu le ka a mankuta dami, Ala kana a kuntindi jee. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.